Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina. Para sa Roswag sa Segundo Distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong Segundo Distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. This is the source of proofs and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
O yan, oras na mga tugang, eksakto kitang alas 5:14 na po in pag-iaga. Kuya aksyon mga tugang, sa indupong lingkod, Maestro Nagtuon. Dili po sa Bicol Net TV. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Kung kamo na pupurisawan, nalilibungan kung si isay na mga marahay na lideres at sa tuyang pwedeng pagkatiwalaan. Aliw na ang programang Kadamay Nindo kasaro sa objetong pagbabago. Aksyon! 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 Magtataonin linaw sa gubot na isipan. Aksyon! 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 Magbubuka sa tamang dalanin kadunungan. Aksyon! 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 Ngunyan, uyaan sa inyong makakasabay. Nel at doon ang lalaking mapuputo. Lagad sa komentaryo, may doon! Maestro Nel at doon at ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon! Hoy aksyon! Hoy aksyon! Bantayan ang bayan at tama'y ipaglaban. Sa mga kurang babanat, magbibigay papuri sa mga tapat. Tamang impormasyon sa bawat hakbang, walang paligoy-ligoy, geretsahan. Maestro Nel ang siya'y magtuturo laban sa fake news, tapat ang sagot. Hoy aksyon! Hoy aksyon! Bantayan ang bayan at tama'y ipaglaban. Sa mga kurang bananas, magbibigay papuri sa mga tapat. Tama ang hakbang, tapat ang layunan. Ang gobyerno kailangan ng mga tapat. Pati ang mali ibubunyag. Papuri sa tama, ipagdiwang. Hoy aksyon! Hoy bigay papuri sa mga tapat. Hoy aksyon! Maestro Nel at doon. Ay, alas 5:17 na po mga tuglin pag-aaga. 5:17. Maestro Nel at Tuon po ang sila nakasabay. Hanggang alas 6 po kita. Hindi po sa programang Hoy Aksyon. Hindi po sa Bicol Net TV. Sabay-sabay kita. Good morning. Maray na pag-aaga po sa gabos na nakaantabay na sa mga oras na ini. Dahil po paglingawan, mag-comment, i-like at i-share ang sa tuya pong programa. And pag-follow naman po kan Bicol Net TV Facebook page, www.facebook.com/BicolNetTV. Sabay man kita nadadangog mga tugang naman po tabi sa online TV, Bicol Net Online TV sa YouTube channel ta mga tugang. Simulcast po tabi yan ano. Sa oras na alas 5:18 po mga tungin pagkaaga. Diretso na kita. Maestro Nel at Tuon po an sa indupong lingkod, an sa indupong padabang maestro sa ladyo. Dahil po mga tugang, Maestro Nel at Tuon po.
Hindi po sa programang Hoy Aksyon. Comment ka mo nganing mahiling ko mga tugang ansindong ano, na iling nakalos ng nakalaglang dyan na ano lang numbers lang kang Maestro. pero itong sa mga pangaran di ko mahiling kaya pwede ko mag-comment ano. Araw kayo ni kay brother o si Brad pade Jerome Gunsena Palingwani nagkaantabay. Good morning Brad pade. Maray na pagkagatabi sa imo brother pade Jerome Gunsena Palingwani. And sa kabos na yaon dyan sa barangay 18, barangay 17. Dyan po tabi sa Sagumayon. 17 pala ano, barangay 18. Sa sentro po kan Albay District, Aldebel District, maray na pagkaaga po tabi sa inyo dyan kabos. Maestro na doon, sige! Maestro Nel Agtuon at ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon. Oy, oras ta mga tugang, alas 5:20 na po nin pagkaaga. An oras atod sa ida mga tugang, kan sa dati sana, Mayor G. Rosal mga tugang, kan syudad kan Legazpi, kadako lang naginibuhan sa administrasyon kan Rosal, kadagol pang maginibo. Mayor G. Rosal. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, Alcaldeta, malala o man, subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan, sa syudad, Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkaldeng matinapang at maaasahan. Kay Geraldine, padabasang sa iyang mga napunan sa syudad ng Legazpi. Ang serbisyong Rosal tapat at serbisyong dapat. 5-2-1, alas 5:21 mga tugang, balingwan masiram talaga yung tsaa. Pag tsaa ka gani. An pag inimon mo lang yan, pinakalakaga na dahon kiguyabano. Ayun Masiram man pala ano. Pinakalakaga na dahon kiguyabano. Alas 5:22 mga tugang nin pagkaaga. Kasuod ma, kasubanggi. And Team Rosal Bariso, Sagbin Baya Sagbin Banyadero, kundi ako nasa sa Indang Cocos, Dahil ko wala kaya ako subang kita. Pagkabanggi, dali una, pipiro tulos ako. Pag ako uminigda na sa higdaan, dahil pa nga ni pirang minuto, tuspok na tulos ako. At daw yun, Kaya, pagal-pagal kita kasubanggi kasi may project kita kasubanggi. May piglakaw kita kasudma pala, kasudma. May mga piglakaw kita kasudma. Mga pinag-imbestigahan ng mga kaso na mga kaipuhanan imbestigahan. Ano ka gaya? Investigador ka na gaya. Basta, may pig-imbestigaran kita. Tangani ang paglawas na didikan sa tuyong mga issues, mga topic, back up kita with facts, with documents. Kaya nganin day ka mo mapasubo, nganin day ka mo ano sa indong mamamati didi po sa programa, ito sila po tabi sa mga pawang katotohanan lamang. Gabos po totoo. Kaya kaipuhanan tanin pirming back up na mga dokumentos, mga research. Kaya kasuod rabas kami, lantuag kami si Sultan Wali, si Willie Salazar, yan, lantuag kami kan mga pwede makua na mga kaipuhanan, na mga dokumentos, magpapatunay na ang samuyang programa, samuyang bigalag tatabil, sa kada programa, puro po yan mga tugang based on facts. Iyo po,
5:24 mga tugang nin pagkaaga. Hatod sa ido mga tugang oras na yan, kan pinatalsik sa fishport. Pinatalsik sa fishport mga tugang na si Konsehal Albarizo, ngunyan po madalagan Vice Mayor, matibay po ining konsehal, kan siya po ang naging konsehal, kadakol po ining naginibuhan dyan mga tugang sa sangguniang panglungsod. At siya raw po ini sa mga top performer na konsehal, kaya lang pinatalasik man mga tugang kaibanan ni Mayor G. Rosal. Buda ni Governor Noel Rosal. Kasarabay po tabi sa mga pinatalasik mga tugang. Kaya, ni po, ang oras na yan, hatod sa indo ni Vice Mayor Albarizo. Lider natin magkasarili, si Albarizo, all for the love of our legacy. May integridad, matanos, igwang malasakit sa kapwa, subok na sa serbisyo, malalaoman, matanos sa pag-ibunin desisyon, daining pinagkikilingan. For the love of Legazpi, suportaran, tiwalaan, markahan sa balota, numero 1 para Vice Alcalde kan Syudad ng Legazpi, Albarizo. Yan, mga tugang, for the love of Legazpi, mga tugang si Vice Mayor Albarizo. Albarizo. And saro po mga tugang sa pinakamatibay na naging konsehal kan Syudad kan Legazpi, top performer, maging ansaya baga po tabing credentials, silingon nindo, basahon po nindo ang credentials ni Vice Mayor Albarizo, di matatawaran mga kaibigan. Hilingon mo po tabi, kumpara mo tabi mga tugang sa mga kalaban, buda sa mga konsehal, kung sa konsehal mo ikumpara, sa performance, talagang the best man. Pero kung ikumpara mo sa pagiging vice mayor, sa credentials, kan magkalaban, dugay mga tawag ito. Sabi nga ni Ida, wala man performance sa council. 5:26 oras, hatod sa Indo ni Consi Ron Rosal. Legazpi, ang kaipuhan kan mga tao, marhay na serbisyo, yaon si Ron Rosal, ipapadagos ang matanos na pagsiserbisyo sa mga Legazpeño, sa tong konsehal si Ron Rosal. Kung mapili din leader na maayasin matanos, murahaw kan gabos, pangalan mo Ron Rosal. Maski wala pa sa pwesto, malalako man mo, marhay na serbisyo ni konsehal Ron Rosal. 527 mga tugang, alas 5:27 na po tabi nin pagkaaga. Good morning si Karen, good morning si Miss Karen Odonio nagkantabay. Good morning po tabi. Salamat. Ang kasabay nindo sa programang Rated C kan Bicolnet TV. Harat-haraton po nindo. Si Miss Karen Odonio ang sa iyong programa Rated C dito po sa Bicolnet TV. Anong oras ka ni Karen ang class ang ano mo, ang programa mo? Anong oras ang programa mo? Sige. Okay. 5:28 na po mga tugang nin pagkaaga, alas 5:28. Anong oras ang sento ni Attorney Ryan Olpindo, ang konsehal na abogadong may kredibilidad, abogadong matibay, abogadong di Campanilla, saro pong law professor, Attorney Ryan Olpindo, abogado mo, Legazpeño. Para sa serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Olpindo, para sa kinabukasan.
kailangan. Sana Olvindo, ikaw ang aming kailangan. Yan po mga tugang si Attorney Ryan Paul Olvindo, ang abogadong simple, kredible, maaasahan mga tugang Attorney Ryan Paul Olvindo, abogado nindo, Ligas Peña. Yan po mga tugang si Attorney Ryan Paul Olvindo. Okay. Lawmakers accused of direct, iyo po, totoo po yan na istorya. Taon na. Pag-irastoryahan na po mga tugang itong mga proyekto dyan po sa First District na talagang binisita na mo ang mga proyekto na dinivert na dapat po talaga pakinabangan kan mga tao, alagad hinali mga tugang kan ako Bicol, hinali po mga tugang ni Elizalde ko, wala ni Hil Bungalon, tangani na pong ilipat duman sa mga proyekto na ang makikinabang an sa inda pong negosyo allegedly. Ilingunta po tabi taod and saro-saroon tayan na diskuter. And pati sa mga video interviews ta dyan, mahihiling po nindo kung ano po talaga, kung gura ano katotoo, yan mga tugang na mga proyekto na dapat kutaan na priority project, mga tugang, kan dati pong kongresista, Congressman Lagman, na maaram na congressman, mailing mo talaga sa lugar. Talagan ito dapat kaipuhanan, dapat itong laganan kipundo. Mahiling mo po mga tugang kung gurano ang pangangaipo kan saro pong komunidad na ito. Alagad pinag-divert sa pondo, itinaod duman sa proyekto na ang makikinabang an sa inda pong mga negosyo. At yan po, diskutirunta po yan. Sa oras na alas 5:31, ang oras po na yan, hatod sa indo mga tugang, ni Konsehal Alex Howe. Alexander Howe, mga tugang, ang konsehal na sabi nga ni bago magpasiring sa presinto, pagkamabuto, dahil paglingawan Mama Howe. Ngunyan, dahil ka mo agang-aga baga, agang-aga, dahil na paglingawan Mama Howe. Hawang pangalan, huwag nating kalimutan. Proyektong sumuporta sa sports, health, and education. Human rights champion ordinance, Alexander Howe para sa bayan. Piliin mo ang sugod sa servisyo, Alexander Howe ang ponse mo. Marami nang natulungan para sa Sige po, ano oras na alas 5:32. Nagpuputol ang palibasa pa tiga-play ko sa video sa Facebook page ni Konsi Alex. Kaya, putol sa video. Yan play ko eh. Wala pa kaya akong kopya. Ma'am Beth, Ma'am Elena Valenzuela, good morning. Salamat po sa pag-sirip sa programa. Thank you so much. Sa Ma'am Elena, good morning po, SMNL. Si Tony po, ang SM na kunyan, si Tony K. Siya na po ang station manager. Si Tony K. Tony Kiliste. Maki-comment daw po tabi kan sa mga nakailing pangunya na iba. Yan na watching na yan. Dahil ko, kaya ka mo mag-greet. Dahil ko mo pwedeng taday ko aram po si Irisay ka mo. So, maki-comment po tabi. Tangaling mahiling ko man lamang ka mo kung si Irisay ka mo. Pabisto man lamang ka mo. Paki-comment man po and paki-share, paki-like. Buda paki-follow naman diretso kan sa tuya pong BicolNet TV. Iyo po. Okay, sige. Saro sa mga matibay man, pandiurag po na konsehal dyan mga tugang sa syudad kan Legazpi. Performer man po ini. Sabi niya nga ni, sa kabangdaakan pagserbisyo niya bilang konsehal and naging trabaho kan Vice Mayor tapin mi ngaya ako ngaya so nagiging presiding officer dyan po ngaya sa Sangguniang Panglungsod si Konsehal Lau Beltran.
Legazpi, siya ang konsehal natin. Lau Beltran, number 6 sa balota. Itutuloy ang serbisyong nasimulan na dahil subok na at may magagawa pa. Permi nakikisumaro sa Legazpeño. Lau Beltran para konsehal, number 6 sa balota. Sa rin pa kita, tigtin na kita. Konsehal, Lau Beltran, number 6 sa balota. Kay Lau Beltran pa rin, hindi siya magbabago. Kay Lau Beltran pa rin, ang boses sa konseho. Kay Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Alas 5:35 po mga tugang, Lau Beltran pa rin ang boses sa konseho. Ayan, sige. 5:35, bakas kaso ng oras. So, alas 5:35 na po, Tolos. Yes po, tama po yan. Napigsasabi nito, sabi dito sa kuya sa programa. No, chat na. Tama po yan, napigsasabi po nito. Nadahog ko man ang istorya. Alagad gusto ko ma-confirm. Yun ang istorya na yan. Pero ining saro, tama ini. Inipon saro, sabi kayo din saro, hindi po ngayon sa muya, maestro. Grabe po, tabian patakot kan mga, maya, inaninto yan. Mga patakot na yan. Grabe daan patakot, kaya din nagkasabay sa mga caucus, buda, meeting the advance second grupo. Maya, inaninto yan. Ang mga patakot na yan, patakot-takot na yan, gibo yan po mga tugang, kan mga talsot. Buda yun, gibo-gibo yan po mga tugang kaya na mga desperado. Kaya, kung mapapansin nindo, tama man po talaga sinda. Na kung ilingon po nindo, aminado man po kita kayan, ilingon po nindo, ang tao, duman sa ibong na caucus, mula duman sa ibong mga caucus, matago talaga duman sa ibong. Tanata, big-discuss ko na kasubago yan, kasudma. Naman ang kakita ng programa. Nata, mas matawo duman sa ibong. Tanata. Kasi po, mga tugang, based duman sa pinagpaabot sa kuyang mensahe, and first-hand information sa tuyang pagkipag-ulay sa grounds. Kita po, nagbaba dyan, nagkikipag-ulay kita sa mga namamanhuaan. Enot po na rason, ito pong mga patakot, sabi nga ni Lindo, nag-chat mo niyan saro, ito pong mga patakot, na pagkatakot ang tao, lalo sa may mga negosyo, lalo na sa mga nagresibi kan mga ayuda, na pagka mo nag-attend kan mga caucus, mga tugang kan Team Legazpi, Team Rosal, maaali na kamo sa listahan, magiging noted na kamo, noted na kamo na yaon kamo dyan, dahil na kamo isasabay sa mga listahan kan ayuda. Which is supposed to be mga tugang, dahil po dapat pwede yan. Kasi ang mga ayudang iyan, para po sa Indo yan. Hali po yan sa gobyerno. Hali po sa DSWD. Kwarta po yan kan tao. Dahil po pwedeng ipagpatakot. Pag araw kaya na may nagpatakot sa Indo, videohan nindo. Isend po nindo sa tuya. Videohan po nindo, mga tugang. Pag pigpatakot ka mo, lalo kan mga barangay officials. Buda kan mga coordinator na nayaon dyan sa Indo ng lugar na kataltag. Pangadawang rason, natatabas matawo sa Inda. Mas matawo po ang caucus kan ang Pirdigana dahil po mga tugang, may order po tabi. May marching order ang Pirdigana, nagabus na kapitan, nakaputninda, bawa ining yaon ni sa norte, ining sumagayaon sa norte, mula sa southern part kan Legazpi, yan, Taysan, Maslog, Humapon, Bangkiruhan, biyo man sinda. Halimbawa, ngaya, may caucus ngaya di sa northern, ini ngayang mga sa Bunga, Mabinit, Buyuan, Tanag. Pag nag-caucus man sinda ngaya sa Buyuan, ining mga yaon digding mga tao ninda digdi po sa pagtaraning na lugar, mga leader po ninda, pigo-obliga po tabi nindang magduman, pigahakot pa yan kin auto, pigo-obliga magduman, maghiling, magmati, at may bit-bit pa iyan
So leader nin 5. Kaya po mga tugang, matawo po talaga. Matawo po talaga. Hindi naman po ang style na sa sentro, sa Albay District, mula sa Legazpi Port, ang style naman po tabi ninda, leaders, kada leaders po tabi, tig 10 dapat sinda, bit-bit. Tig patakot pa ang mga tao. Kaya siyempre, what do you expect? What do you expect mga tugang? Na siyempre, mas dakol po duman sa inda. Mas dakol ang mahiling po nindun tao. Pero, okay lang yan. Taan taramon kan mga tao. Aram ko, ang mga tao po, mga tugang, tatao naman. Aram ko, ang mga tao, ang mga Ligaspenyo, bako pun patal. Alanggaw ang political maturity kan mga Ligaspenyo. Aram po ninda kung papaano ang tamang pagboto. Aram ko po ninda kung papaano or kung si Isay ang dapat asintama na iboto. Halanggaw na po ang level kan political maturity kan mga Ligaspenyo. Kaya po ako nagtutubod. In a caucus meeting na iyan, dakulman o diit ang nag-atindir. Pag-abot po tabi kan paghuhukom sa Mayo 12, mahihiling po nindang resulta, magsala, day naman ka mamaribok, sumangayaon duman sa imong nakampo. Alas 5:41 po nin pagkaaga, 5:41, ang oras sa sa inda mga tugang tunay, kwalipikadong magmagno kan banwa. Congressman Crisel Lagman. Ang primer distrito kan Albay, kay Congressman Lagman na pamaray. Padakos kay Tuhan, pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman botohan, siya ang politikado na magmangnokan sa tong banwa. Ako ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Crisel Lagman, number 2 sa balota, enot sa puso ta. Alas 5:42 na po mga tungin pagkaaga. Maestro Tabi, kumusta? So kaso ni Konsehal Pilo di Lumen dyan sa Banhuan Candaraga, na isangat na po duman sa ombudsman. Ngunyan, mahalat na lang po kita kan sa mga pre-trial and pasunod-sunod na po yan. Pag nag-dura-diretso na yan, ma-update na lang kita kay Konsehal Pilo di Lumen. And maaraman ta po yan kung nag-prosper, kung dura-diretso, pero sabi niya 100% siya na sigurado na may tama po tabi ito, na kaso na ito. Ayugun mo, 23 million pesos po tabi ang sinayang dyan sa Banhuan Candaraga. 23 milyones mga tugang ang sinayang dyan sa Banhuan Candaraga. Na day man ko ta na supposed to be, day man ko ta na dapat maggastos, pero guminastos mga tugang and napasain itong kwartang ito. Duman po ang medyo mamundo para sa mga Daragenyo. Kaya, sa nag-chat po, pade, relax ka sana ta. Ma-update kita kayan sa imo. Yeah? Okay, sige. 5 oras ta. 5:43 mga tungin pagkaaga. Ano oras sa sendo mga tugang ni Consel June Nunez kan Banhuan Candaraga. June Nunez, para sa daraga. Pagbabago'y darating na, sa pagtulong siya'y nangunguna. Kaya wag nang mag-aalala. Ay, June Nunez kagawad, wala na pangako niya'y matutupad. Ipasok natin si Junie, ipanalo natin si Junie. Sama-sama tayo kay June. Mas maayos na buhay, atin ang matatanaw. Hawakan ang ilaw, sama-sama sa tagumpay. Ay, Junis kagawad, wala na pangako niya'y matutupad. Ipasok natin si Junie, ipanalo natin si Junie. Sama-sama
oras sa mga tugang 5:44, makaulok yun yung nag-message eh. Ikaw Sige. Okay. Didi po sa nag-message, Baysa na. Tapos kasunda yan. Relax na, relax. Yeah? 5:44 mga tugang, nin pagkaaga. Alas 5:44 po nin morning. Diretso po dito sa programa. Ubusun na mo nila mga yaw nila nakalinyada. Ano? Sige. An oras na yan, atod sa ito mga tugang ni MVP, malasakit sa biyahing progreso, sumabay na, sumakay. Biyahing progreso mga tugang ni Mayor Victor Pirete. Halina't sumama sa biyaheng progreso. Asenso at progreso, maasahan ninyo. Hindi ka iiwan, ika'y ipaglalaban. Sama-sama sa tunay na tuwid na daan. MVP, MVP, MVP. Mayor Vic Pirete, Daragueño, may asenso. Sumama sa malasakit sa biyaheng progreso. Malinis na serbisyo, malinis na liderato. Vic Pirete, kasama nyo. Ano oras naman ito? Alas 5:46 na po ni pagkaaga, 5:46. Madali ko ng oras, ano? Katkaton. Sabi ka na, no? Katkaton nga, Papa. Katkaton ng oras. Okay. Sa oras po na yan, tapos nung tanin eh, tantod, istorya lang kita ba? Alas 5:46 na po ni pagkaaga. Daw kung yato ang mensahe ni Vice Governor June Alegre. May bulong dinggin mo. Mga namumutan kong albayano, ini po si June Alegre, numero 1 sa baluta para Vice Gobernador kan Albay. Ang maabot na eleksyon, sarong dakulaon na agyat sa tuyang kakayahan, na magpili nin maninigo, tanos asin marhay na leader, mga leader na bako abusado sa poder. Minsan ang nababoy ang eleksyon kan Albay. Dayta na pagtugutan na ini mangyari giraray. Ang pagpalampaw kay Governor Noel Rosal, asin sa agum kaini na si Mayora Geraldine Rosal, sarong malinaw na indikasyon na wala na sindang takot sa mga albayano. Dainan ninda pigrespeto asin pigsunod ang kagustuhan kan tao sa paagi nin eleksyon. Sa ngunyan, piglilinga kita kan mga ayuda hali sa gobyerno. Inian sa indang paagi nga ning matahuban, asin i-cover up an sa indang mga kasalan sa mga albayano. Mga namumutan kong taga-albay, sarabay po kitang manindugan asin labanan ang abuso sa kapangyarihan. Ang laban kan grupo ni Governor Rosal, bako misa na laban kundi laban tagabos para sa tanos na liderato na igwang respeto asin takot sa tao. Sa giraray, ini po ang sa indong lingkod June Alegre, ang sa indong kandidato pagka Vice Gobernador na haloy nang nagserbe sa Indo bilang veteranong broadcaster sa Albay. Sa maabot na eleksyon, importantihon pong marhay na ipasiguro ta ang Vice Gobernador. Rumdumon niya to gabos na kaya kan mga kalaban na magpalampaw ning nakatukaw na gobernador, mayor o si Isay paman. Never again. Silence is no longer an option. We need to speak up. Let's all fight for change. It's now or never. We Albayanos deserve better leaders. Wala pala nakapalan sumay ko. O yun na. Ano oras na alas 5:49 na po ni paggaga. 5:49 in the morning.
Naka-off sumay ko. Sige, diwa ko subago. Alas 5:49 na pala. Kaskaso ng oras. Oy, sa giraray po, congratulations dyan sa Barangay Lapu-Lapu. Ano, dyan si Mayor Lugod sa Kuya. Si Kagawad. Kagawad na naman Lugod. Madali na ini. Miss Karen, Canon. Garo, sinyalis ini na pwede ka sumakat pasiring duman sa, sa konseho, sa Syudad kan Legazpi. Congratulations dyan po sa Barangay Lapu-Lapu dahil dyan po sa Inda pinag-announce po kan Barangay Lapu-Lapu na ang mga estudyante, mga tugang na igaponin highest honor sa high school na taga Lapu-Lapu ma-receive nin 2,000 pesos. While ito pong mga graduating magna cum laude or summa cum laude sa colleges na taga Lapu-Lapu, mata o mga tugang ang barangay nin 3,000 pesos. Ini po, inisyatibo kan barangay captain na si Miss Karen Canon Valdez na pinasar mga tugang kan sa Inda po tabing konseho, barangay council, pinag-propose mga tugang ni Kagawad Sani Bibon. Yan dyan na. Para mag-qualify ang mga taga-barangay Lapu-Lapu na nag-graduate din with highest honor, buda summa, buda magna cum laude, may 2,000 pesos, may 3,000 pesos. Para mag-qualify, kayo po na lang po tabi kan ang mga estudyante na magpasa kining school ID, buda certified true copy kan recognition or graduation program or diploma na yaon sa pangaran ninda na sinda nag-receive kay ito pong honor na ito. Matibay ang konseho kan Barangay Lapu-Lapu. Ini po, yaon man po ini sa mga nainutanin do ka ini si nainutanin do ka ini si Konsehal Alex Howe. Good morning, Sultan Wali, nakaantabay. Good morning, people of Legazpi City, Albay. Nakaantabay. Sige, masunod po na programa, Sultan Wali Magdato, alas 6 po nin pag-aagat. Kaya pag 5 minutes before, mapaaram na kita sa programa. Ayan. Sige. Congratulations and mabuhay ang mga taga-barangay Lapu-Lapu. Sa Panginoon po tabi ni Mayor Lugod. Talaga para nagkaro papahiwatig din niya. Kapitan Karen Canon Valdez kan Barangay Lapu-Lapu. Matibay. Congratulations dyan sa Indo. Talagang ang mga araw sa imo tabi Kap Karen Canon Valdez, ang mga pinagpupurian dapat terme. Congratulations dyan sa mga taga-barangay Lapu-Lapu. Matibay ang sa indong kapitan. Kaya congratulations sa mga graduate, mga tuwang with honors. Congratulations sa indo. Mapasa ito ang biyaya ng kagurangan. Nin warang hanggan. Yeah. Congratulations po tabi sa indo. And matibay ining sa indong kapitan. Ini so igwaman ka ini ang ordinansa or resolution ordinansa si Konsehal Alex Howe. Alagad ngunyan pigiipit pa dahil pa na ipapasarkan sa iya po tabing opisina dyan po sangguni ang panlungsod. Pero aram ko nagpasa kaini si Konsehal Alex Howe. So pag-grant po tabi nin suporta or pag-grant nin award incentives duman po tabi sa mga mag-graduate na with honors. Hali naman po tabi sa LGU Legazpi. Alagad day po tabi na ipapasar dahil day kumaaraman na rason kung natatalay pa na ipapasar yan. Pero ang aram ko po tabi, pinasa na po tabi iyan ni Konsehal Alex Howe. Yao na lang po tabi ang nakasalalay dyan sa ngunyan sa konseho. Kung ipapasar ninda iyan ngunyan na sinda pa ang nakatukaw pero garo sa iling ko day na tasigi na ang ralantuag, busy na magkarampan niya. Kaya day taaram kung may pasar pa ninda yan.
Pero magayon ko na po tabing programa. Kung sakali. Magayon na programa, ngunyan, ininutan ka mo kan Barangay Lapu-Lapu. So Barangay Lapu-Lapu, pinagigibo ng ngunyan. Baka, kamo, uday pa. Kaya, congratulations sa Barangay Lapu-Lapu. Congratulations, mabuhay ang kapitan kan Barangay Lapu-Lapu, Kapitan Karen Canon Valdez. O ano pa? Sardinas na mga tugang! Sardinas na! 5555 na! Maestro Nel Agtuon at ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may tuon. Alas 5:55, 555 mga tugang. Ako po luhi-luhi ng mapaam din sa programa. Tangaling pagsaktong alas 7. Ang matukaw po mga tugang ng ibang Sultan Wali Magdato mga tugang sa programa po tabing Banuaan Kamuan Husgada. Dahil na detalyeng maray suduman sa parte kan First District, ano? Dahil na detalye. Anyway, at yan po tabi o sa aga sa masunod na programa pagtukaw tayo. Detalye ta mga tugang. Talagang makairak kan mga taga First District. Lalo sa mga pighalian kan na pundo. Na dapat ko tanak kaya nga ni pigapod na priority project kan mga lagman. Kan Congressman Lagman na maaram na sa kinaaban si Congressman Edsi Lagman. Ikusan mga priority project na para ko na sa kapakanan kan mga tao. Alagad pinag-divert sa pondong ngunyan pong GAA 2025 or General Appropriation Act mga tugang dahil aram taman ang nakatukaw na approacher is Ili Saldico buda si Congressman Hil Bungalon. Tama ang hakbang. Kung nag-isip man ko tanin si Congressman Hill, First District baga ito, pahamot ko tala sa iya ito kundi ang ginibo, pinag-divert nila sa pondo, duman po mga tugang ilinaag sa road to my resort. Naan makikinabang po mga tugang, ining mga dati ng mayayaman. Ang makikinabang po mga tugang, ito pong resort naman sa may Alimsog. So resort naman sa may Misibis. Kuda sa mga daga, mga tugang dyan po, tabi kan mga ni Elisaldico. Daga po dyan sa may partikan First District sa Bakakay, buda sa Santo Domingo. Mga daga allegedly na yao na po tabi kay Saldico. So yan po tabian mga dapat na kutana na pinag-ainguhakan Congressman Mangkutana ni Congressman Lagman na maitaw sa mga tao. Alagad papauno yan na inali sa pondo, ilinaag sa ibang proyekto. My God. Alas 5:57 mga tugang ako po loy maparam. Salamat tulon, God bless Albay, God bless Bicolanja. Pilipinas na naman ang klase ng problema may solusyon. Basta po may aksyon. Salamat tulon, God bless Albay, God bless Bicolanja. Pilipinas, umasenso ka. Tagahinghing asin tagapagpasunod kan tamang kibo. Alagad tagapagtuyaw kan dispalingadong trabaho. Iyan ang programa sa kudas na sa momentong ini ang tabayanan ang masunod na presentasyon. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay.
kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo.